Kasabay kan papaabuton na holiday season, ngunyan pa sana, namamatean na ang presensya kan Kapaskuhan sa Sorsogon City District Jail. Inihuli sa Giant Carnival-themed Christmas tree na mahihiling sa laog kan pasilidad. Asin ang mga taong nasa likod kaini, mayong iba, kundi ang mga persons deprived of liberty sa tabang kan mga personahe kan pasilidad sa pangingenot ni Jail Chief Inspector Tedler Samonte, Provincial Jail Administrator kan Sorsogon asin Officer in Charge kan SCDJ. Ang nasambitan ng Christmas tree na binilog kan mga PDL ang nagsisimbolo sa espiritu kan Pasko asin ang paglaom kan mga PDL na dawa nasa laog sinda kan kulungan di man giraray malilingawan ang buot sa bihon kan Kapaskuhan. Ang oras para sa pagpadangat asin kaugmahan. Kanakaaging aldaw, mas urog na naglataw ang gayon kan nasambitan ng Christmas tree, makalihis formal ng pinailawan kan mga otoridad kaibanan ang sa indang mga PDL.